Desa Sungai Perempuan. Pinada BSD 880, 81, 82. Agar masih jarak, angkatannya masing-masing. Mulai untuk angkatan. 95. Kanan, 87. Bicarakan oleh masing-masing. Kepada semua senior, nomor polisi PF 3251. Tidak, tidak, tidak. Itu, itu, itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Baa kaba dunsanak, di mano pun sajo barado kini, sanang baliak basuo ambo Ajo Malin Tiri di acara Ku Cinta Minang spesial Padang TV, sanak. Sanak, kini ko Malin sadang barado di lapangan SMP 14, sanak. Tantu pingin tahu sanak, baa ko Malin di siko ka main bola, Malin indak. Malin indak ka bola, kalau main ko kalah sadonyo Malin. Sanak, kini ko Malin sadang mancaliak perlombaan antar angkatan IKA alumni SMP 14 Padang, sanak. Ko banyak rangkaian acara tadi pagi, alah pulo jalan santai, lah lari-lari pagi pokok. Alah tambah pulo ado door prize tadi sanak nan bagikan. Tambah pulo kini ado lomba, oh, lomba bola kaki antar alumni perangkatan IKA alumni SMP 14 sanak. Kita di Malin caliak kini ko, ko lah mulai lomba sanak ah. Pokoknyo jan kama-kama, tetap di Ku Cinta Minang Padang TV basamo SMP 14, alumni SMP 14 sanak. Goyang Syukur 96, yes, yes, mantap. Harapan kami dari perwakilan 2003 SMP 14 Padang, ke depannya kegiatan ini makin terus-terus berlanjut dan bisa merangkul semua generasi dari 80 sampai 2021.